23. Juni ass ëmmer e groussen Dag fir eis Lëtzebuerger. Nationalfeierdag, Groussherzogs Gebuertsdag. Och wann eisem Staatschef säi private Gebuertsdag net op deen Dag fält, ass et dach ëmmer ee Moment, wou mir eisem Herrscherhaus eis Sympathie an Dankbarkeet ausdrécken. Et ass och ëmmer den Dag, wou mir un de Sproch Mir wëlle bleiwe wat mer sinn denken. An deen esou richteg lëtzebuergesch, dat heescht mat den Net-Lëtzebuerger, feieren. Wéi de Michel Lentz, de Papp vun eiser Nationalhymn, der Heemecht, dee Saz 1859 an säi Feierwon geschriwwen huet, dunn huet nach keen un déi zwee grouss Weltkricher an dono un e vereentent Europa geduecht. Haut hu mer dat Europa a virun allem hu mer Fridden an der Unioun. Vläicht froen och eng Partie Leit sech op eisem Nationalfeierdag, ob mir dann elo Lëtzebuerger oder Europäer oder europäesch Lëtzebuerger oder Lëtzebuerger Europäer sinn. Ech mengen, mir sinn alles a mir sollten och esou bleiwen, wéi mir sinn. Mir Lëtzebuerger kéinten dach als klengt Land net eegestänneg bestoen, wa mir eis géife vun eisen Noperen a Partner isoléieren. Mir wäre wirtschaftlech och soss an och soss séier ganz schlecht drun. An Zäite vu Flüchtlingskris, Manktem u Solidaritéit, Finanzproblemer a soss vill Negatives, kënnt et a munch Länner gutt un, d'Saache vereinfacht a falsch duerzestellen an ze behaapten, ouni Europa wär alles besser. Ech wëll elo net äntweren, dass Europa ëmmer an alles richteg gemaach huet, mä ech sinn awer iwwerzeegt, datt mer ouni Europa komplett falsch géife leien. Mir brauchen Europa, fir eis ze behaapten, heiheem an dobaussen. Dat heescht net, datt mir keng Lëtzebuerger méi sinn. Esou wéi mir an Zukunft an Europa hunn, hu mir eis Wuerzelen, eis Kultur, eist Heiheem bei eis a mir sollten dat héichhalen. Mir brauchen eis Lëtzebuerger Identitéit net opzeginn, fir Europäer ze sinn, au contraire. E stolze Lëtzebuerger an engem stolzen Europa, dat geet Hand an Hand. Mir hunn hei zu Lëtzebuerg d'Chance, dat en eis Parteien, wann och mat Nuancen, dat alleguere plus ou moins esou gesinn. Eng richteg europafeindlech Partei hu mir jo Gott sei Dank net, am Géigesaz zu anere Länner. An dat ass gutt esou. An deen Dag wou mir eis Heemecht feieren, feiere mir domat gläichzeiteg Europa. A bei der Parade an der Neier Avenue gëtt jo och ëmmer d'Europahymn gespillt. Während mir also bleiwe wat mer sinn, stëmmen se op der Insel doriwwer of, ob se d'Unioun solle verloossen. 't ass schonn e bësselche bizar, fir et emol léif auszedrécken, war grad dee Memberstaat, dee vill Avantagen an Ausnamen zougestane krut, an dat iwwert d'Joerzéngten, um Enn awer net zefridden ass. D'Briten hunn et elo selwer an der Hand, iwwert hir Zukunft ze decidéieren. Ech hoffen, datt se am Club bleiwen. Ech soen awer och ganz kloer, datt mir eis net däerfen erpresse loossen, weder vun deene grousse Briten nach vu soss engem. Et muss Schluss sinn mat deenen Extrawurschten hei an deenen Extrawurschten do. Entweder et spillt een no de Regele vum Club oder et muss een eben de Veräin wiesselen. Op jidde Fall wësse mär Lëtzebuerger, wat mir un deem Veräin hunn. Mir gleewen un Europa a mir gleewen u Lëtzebuerg, u seng Zukunft an engem Europa, dat onbedéngt méi staark muss ginn. Dem Grand-Duc Henri wëll ech mat Iech allegueren op eisem Nationalfeierdag nëmmen dat Allerbescht wënschen. Vive eise Grand-Duc an seng Famill, vive Lëtzebuerg, vive Europa!